أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, à l'approche du mois de Ramadan, ينادي مناد, enn kikenn fer apel. Enn munadi, se enn kikenn ki fer tann so lavwa. Ki li dir, يا باغي الخير أقبل. O twa ki kontan fer bann bonn aksion, akeyir. يا باغي الشر أقصر. O twa ki kontan fer lemal, diminie. ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. E Allah subhanahu wa ta'ala, li liber kont dife lanfer, e sa, li pou sak nwit dan Ramadan. Dan enn mwa parey, ser frer, ser, pena enn personn, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala met dan li sa ki apel li anvi fer enn tigit plis bon de sa ki li ti abitie fer. Li pa ti pe vinn namaz, ou trouv li koumans vini. Li ti pe vinn namaz an retar, ou trouv li koumans vinn dan ler. Li ti pe fer so namaz, ou trouv li koumans fer so bann sunna. Tou personn, tou bann ki ena iman, ou trouv zot enn parti de bann bonn aksion dan zot lavi, li ogmante. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir nou, يا باغي الخير أقبل. O twa ki kontan, ki rod tou lokazion pou fer bann bonn aksion, akeyir li. Akeyir li kifer? Parski dan sa mwa la, to pou gagn boukou lokazion pou to amenn bann bonn aksion. Sa bann bonn aksion la, ser frer, ser, boukou dimoun, dan diferan fason, zot kone par lord Allah kouma pou fer li. Me selman ziska ler, li ankor zis dan lintansion. Li ankor zis dan lintansion. Inshallah, sa enn Ramadan la, mo pou fer sa. Inshallah, sa enn Ramadan la, inshallah. Konbien Ramadan ki ale koumsa? Mo ankor zis pe fer lintansion. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Isra, ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها. E selwi ki oule axirat ek so larger, vedir so bann benefis ki ena, li fer so zefor. So zefor ki li pe fer, fer li anmemtan oule gagn Jannah. Vedir enn dimoun zis li swete, zis li dir koumsa, mo ena lintansion, ser frer, ser, sa pa pou profit li. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, العاجز من أتبع نفسه هواها. Enn kikenn ki inkapab, se enn kikenn ki li les so nafs swiv so pasion. Li les li swiv li. Swiv so pasion pa zis dan lemal la. Li swiv pasion la zis dan dir, me to ti anvi fer, to pa'nn reysi selman. Li aksepte sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وتمنى على الله الأماني. E li kontign gard lespwar lor Allah ki Allah pou rekonpans li. Ou imazinn ou, ser frer, ser, la dan sa mwa la, mo leve 5 er mwin 20, 5 er mwin 10, mo nek manz lamwatie dipin, mo pran enn ver dite, mo koumans gard mo roza, me selman ou kone, mo ti ena lintansion leve pou tahajjud. Pe ale konbien zour la? Konpare avek sa dimoun ki li depi 4 er mwin 15, li met so revey sone, li pe fer sa zefor la, li aksepte kit sa lili la, li kone demin li ena pou al travay, li ena konbien responsabilite, me selman li, li fer zefor la. Li fer zefor la. Letan mo get mwa avek li, eski nou parey devan Allah? Eski nou parey devan Allah? Get ki zefor li linn fer. Answit, mwa ki zefor mo finn fer. Parmi bann kiksoz ki li bon nou rapel noumem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann ki nou dir juz Amma, dan dernie juz, mazorite soura vinn kom bann rapel lor zour Qiyama. Parski 90 poursan bann soura ki vinn, ki dan sa juz la, dan sa sipara la, se bann soura ki desann dan Makka. Enn de bann soura, soura Takwir. Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou konsernan zour Qiyama. Kan li dir, "Iza shamsu kuwirat." Sa soley ki to pe trouve la, kan to trouv li, imazinn enn boul. On dir li pe roule, pe ale. Pa kapav fer nanye. Dan sa bann moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa izal isharu uttilat." Al-ishar, se bann chamel. E kan nou dir li ishar, al-ush vedir ena zanfan dan so vant la. Kouma nou dir li met ba. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pe koz lor zour Qiyama la. Enn kout li net arete, li dir, "Wa izal isharu uttilat." E kan to pou trouv sa chamel ki plenn la, dimoun pou kit li. Ou kapav poz kestion, be, ki relasion li fer la? Ki relasion li fer la? Pe koz zour Qiyama, tou pou rod sime sove, be enn chamel plenn ki vinn fer an plin konversasion. Kan nou get, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la, li finn desann sa soura la dan Makka, kan pe invit ver Lislam, kan bann la finn aksepte Lislam e pe koumans dir zot fer bann bonn aksion. Koumans fer bann bonn aksion. Chamel plenn, a set epok la, ki li ti reprezante? Enn chamo, ser frer, ser, dan sa lepok la, li mem mo montir. Mo ena pou sot dan enn landrwa, mo al dan lot landrwa. Li mem mo kapav servi pou sarye mo bann marsandiz, kan mo ena pou aste kiksoz pou amene. Aster si li vinn enn chamel, mo gagn trwaziem profi avek li, mo kapav gagn mo manze, mo bwar avek li par so dile. Aster si enn chamel, mo gagn katriem benefis avek li, ki mo kapav gagn ankor lezot chamo. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, a set epok la, kan to pe trouv sa kiksoz la, ena sa kantite valer la, to pou kit li, to pa pran li kont. Ou get azordi la, ou dire, letan mo get lagazet, letan mo get bann infografi ki zot done gratwitman ladan bann magazinn, mo get sa lakwizinn ki kout mwa sipa konbien la. Letan mo get sa larmwar la, letan mo get sa loto la, mo get sa motosiklet la, mo gete, mo dir, enn zour mo pou ena enn koumsa. A set epok la, bann la ti pe get chamel koumsa. Ou dire dan mo lasam, mo kol enn foto, enn Ferrari de laport. Bann la, zot, dan zot lepok, zot ti met foto samo. Pa mete sa, enn lexanp sa. Ou dire se kiksoz ki zot ti pli kontan sa. Mo gagn chamel plenn an kado, ou kone ki ete sa? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou ki enn parmi zot, kan li rant dan masjid, li pa asize osi lontan li pa fer de rakat. Sa de rakat la, koumadir li finn donn de chamel plenn dan semin Allah. Chamel plenn dan sa lepok la, ki li reprezante? Azordi, kan mo get bann Lamborghini, azordi, kan mo get tou sa bann kiksoz, enn chamel plenn ti reprezant sa. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir mwa, "Wa idhal isharu uttilat." Si mo ankor pe tradir li kouma chamel, mo pa konpran nanye, ser frer. Pe rod dir mwa koumsa, sa loto ki to pe travay azordi, pou swadizan to resi roul enn X20, pankor sorti, enn pou sorti la. Sa telefonn ki to pe rod aste iPhone 12, li pou sorti. Sa bann lakaz ki to pe rod aste, ou dire zis to fer lintansion so laport ouver. Tou sa la to ena la, be pou ariv enn zour kot to pou kit tou sa la. To pou kite tou sa la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Kan to get bann bote ki ena, twa to pe trouv li bann kiksoz ki pou amenn to reisit. Parski sa dimoun la, a set epok la, kan li get sa chamel la, li trouv so travay, li trouv so mwayin transpor, li trouv sa ki li kapav prodwir pou lavenir. Me selman kan zour Qiyama arive, ki li fer? Li kit tou, ser frer. Li kit tou. وإذا العشار عطلت. To pou bizin kit tou sa la. To lakaz, to loto, konbien later ena lor to nom, konbien biznes to pe roule, konbien, konbien, konbien to ena. Me selman kan ariv zour Qiyama, ki pou ariv twa? To kit tou. To kit tou sa la. Wallah, be sa moman la ki pou profit mwa? Zis sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir twa, يا باغي الخير أقبل. O twa ki kontan fer bann bonn aksion, gagn labonn nouvel alor. Gagn labonn nouvel ki to ankor vivan dan sa mwa la. To pe gagn lokazion pou amenn konbien bonn aksion? Pou koumanse, ser frer, pou li sinp. Ou kone, parski to ki dir bann la net vini dir mwa koumsa, dir bismillah, dir bismillah. Kone, gramatin, letan mo leve, kan mo pe desann lor lili, mo dir bismillah. La, bann manze, zot dir mwa, dir bismillah. Mo ouver laport loto, zot dir mwa, dir bismillah. Mo koumans netwaye avan travay, dir mwa bismillah. Ki kan mo dir bismillah, lapousier la pou ale la? Ke mo pa konpran. Mo pa konpran ofet ki, kan mo pe dir au nom de al-ism, Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, kifer finn amenn le nom Allah? Pourtan, konbien nom Allah? Kifer nou pa dir باسم الرازق, باسم الرحمن? Parski le nom Allah, limem ki ramas tou sa bann lezot nom ki Allah ena la. Lakoz sa nou dir, ولله الأسماء الحسنى. Pou Allah, sa bann bon nom la. Pou Allah sa. Kifer nou retourne lor Allah? Parski le nom Allah, li anglob tou sa bann nom ki ou memoriz par ker la. Allah subhanahu wa ta'ala. Ki ou koze Al-Qawi, lafors, dan Allah ena li. Ki ou dir Al-Aziz, le juge, dan Allah ena li. Ki ou dir Al-Malik, le roi, celui qui possède tout, dan Allah ena li. Tou bann lezot nom la trouv dan le nom Allah. Aster mwa, avan mo koumanse, ki dir mwa dir bismillah. Ou imazinn ou, taler ler iftar la, sa kalite mo fatige la, letan mo pe get gato de lamans laba, mo pe get sa, alhamdulillah, get dir bismillah. Pe atann azan la dan bout. Si portab sone la, bagay la deklanse li. Sitan ou dir, pa pe kapav tini la. Bismillah. Li rate tou. Li pe trouv li ki fer. Parski to dir bismillah, to pa dir bismillah. Li res parey li, hein? Li res parey li. Vedir si pena disel ladan, to gagn plis disel mem la. Si pa met ase Ajinomoto ladan, to gagn li parey, twa. Parski sa ki kwi la, non, to pans pou dir li kiksoz, parski li ti lor sa kouma twa, kan li ti pe kwi. Si to gagn alouda la fad la, pa krwar kan to dir bismillah, li pou vinn dou, to bizin bwar li fad. Me ki diferans li fer? Diferans ki li fer, se ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan dernie ayat dan Sourah Ar-Rahman, تبارك اسم ربك. Nom to Rab, li beni sa. To Rab so nom, li beni. Vedir sa 2 zertan ki to ti bizin netway sa lakaz la, to koumans li par bismillah, Allah met benediksion dan to letan. Dan 1 erdtan to ramas tou. Bismillah la, li pa pou sanz gou sa gato ki to manze la, sa ki to pou al konsome la, me selman sa bismillah la, sa benediksion ki Allah met ladan la, to manz enn tigit, alhamdulillah. Sa travay ki to pe trouv depi enn semenn, sa lexame ki to pe revize depi enn semenn, to pe kalkile, me selman kouma to gagn bismillah, aster to koumanse. Allah met benediksion, ki fer? Parski Allah limem li dir nou, so nom li beni, to koumans par so nom la. Atraver sa benediksion la, ser frer, ser, nou trouv parmi bann kiksoz ki pou pous enn dimoun pou fer bonn aksion. Kone, mo pa dir mo pa anvi fer, mo anvi fer mwa. Me selman, ou kone, parfwa, me parfwa kwa? Si la, la, dan Ramadan, mo pa resi fer li, kan mo fer, dir? Kan, kan, kan? Ou get mwa la, Ramadan inn koumanse, mo pankor lir ditou Koran. Mo pou lir, mo pa dir ou non, mo pou lir mwa. Si la, la, dan Ramadan, mo pa lir, kouma mo pou lir li, ou panse? Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou konpran sa ki apel bonn aksion la, se enn kiksoz ki li vinn depi nou nafs, nou nafs. Sa nafs la, li kontan tou relax li. Li kontan cool, lavi cool. On dirait pa met presion lor li. Sa li kontan nafs la. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kan li donn nou enn nafs parey, lot kote li dir nou koumsa, "ومن يوق شح نفسه." Selwi ki li rebel avek sa nafs la, vedir li sanz so natir, li fer nafs la vinn dan enn fason, sa ki to pa kontan la, sa mo pou fer aster. Pou mo pli konpran li, ser frer, ser, lemo shuhha vedir anpese. Vedir nafs la, sa ki li rode, li dir li non, sa to bizin tir li la twa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kom lexanp dan Soura Al-Hashr. Kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek so bann konpagnon, enn personn sot Makka, enn muhajir vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, dir kisannla ki pou pran li kom invite pou azordi. Tou bann sahaba res trankil. Parski zot kone lakaz kot zot pena. Pa kouma azordi la. Azordi la, ou dimann nou frer Parouti, li fini gagn lalis pou donn manze tou bann moutakif. Li gagn pou lot lane tou. Azordi nou, nou koumsa la, hein? Manze pou moutakif, be nou fini gagn pou dezan sa. Laba, sahaba pe res trankil akoz pa kone swa lakaz ena, pe pran invite avek lot mwa. Me letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lakoz mwa, kisannla ki pou pran li? Ya Rasoul, mo pran li, mo pran li. Li pran li, li amenn so lakaz, konbien fwa nou tann sa? Letan li demann so madam, ki ena pou manze? Madam dir, ki ena pou manze, pa pou mwa, pou twa, pou zanfan, parski ena la. To pe amenn invite twa. Pou mwa, pou twa, bliye, pou zanfan, zanfan. To pe apel nou zanfan. Sa ki parfwa, kan nou rant dan enn plas, nou aksepte pa aste pou nou, nou aste pou li la la. Ena zis pou zot la. Twa, to pe amenn invite tou lor la. Li get so madam, zwe ek bann zanfan la, fer zot dormi. Answit, kan to vinn atab, mo pou tegn labouzi la, fer koumadir to manze, me to pa manz nanye, les li manz tou. Les li manz tou. Parski sa se linvite di profet, sa. Ser frer, ser, a ki pwin zot res li amenn sa senario la, ki selwi ki pe manz atab ar zot pa kone ki zot pa pe manze? Omwin ti kapav dir, kone, mo inpe fatige zordi, mo pa pou manze, me manze touzour, mo pou akonpagn ou. Sa li pa gagn tan fer la. Vedir bann fos lakol la, li pa pran. Asiz ansam, fer koumadir pe manze, ki sa dimoun ki ansam ar mwa atab la, li pa mem kone mo pa pe manze. Kouma nou ena konn sa azordi? Se zis kouma lematin li pe vini, li trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ri avek li. Pe ri avek li. Li get li, dir, "Ya Rasulallah," li dir li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala inn desann enn aya, sa ki to'nn fer yer swar. Enn aya konsister ziska zour qiyama. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والذين تبوأوا الدار والإيمان." Vedir bann abitan Madina, "يحبون من هاجر إليهم." Premie kiksoz ki pous nou pou fer enn bonn aksion, fodre nou kontan li, ser frer. Lakoz sa, li aksepte fer tou pou sa dimoun la. Kifer? "يحبون من هاجر إليهم." Li kontan sa dimoun ki vini la. Si mo pa kontan bann dimoun pov, ou krwar mo pou depanse? Si mo pa kontan tel, ou krwar mo pou ed li? Premie kiksoz, fodre nou kontan ver selwi oubien sel ki nou pou ede. Deziem kiksoz, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا." Sa ki deza ena la, sa ki ena, pa pran sa kont twa. Ou kone, mo pe kalkile, mo ena pou depans dan masjid la, pi sou ki se enn letaz. Ou bay la taler pou mont lor minbar pou dir la, ena dal kapav pou koule, sipa komie, me mo pe trouv deza ena mwa. Sa ki zot ena, pa gagn traka twa. Twa ki to bizin fer, li pa dir mwa fer sa la, sa mo pe met kom lexanp sa. Si ena, ena, Allah tousel kone. Ser frer, ser, sa ki sa dimoun la ena pa, pa nou problem sa. To pe al dir mwa donn li, me mo'nn trouv li deza pe pran. Twa, to la pou depanse, twa. Ek trwaziem kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Mem si ena pou kraz to nafs, Mo dire kanmem au détriment de toi, to satisfaksion, fer li dan semin Allah. Fer li pou Allah, fer li twa. Au détriment de, mo nafs sa ler la ti kontan pou al dormi. Mo nafs sa ler la ti kontan pou al tel plas. ومن يوق شح نفسه, selwi ki anpes so nafs al ver sa kiksoz la. Pa les nafs la kontrole, les iman la kontrole. A se moman la, ser frer, ser, bonn aksion vinn fasil pou mwa. Bonn aksion vinn fasil pou mwa. Si mo pa kontan pou debout tarawi, mo pa kontan. Answit, kan mo vini, masjid deza ranpli, deza la, mo save. Ou krwar mo pou debout la? Non, mo debout, non. Ni mo lakaz, mo pou fer. Ki fer? Parski mo pa ankor gagn enn lamour pou sa bonn aksion la. De la, kikenn kapav dir koumsa, be parfwa ou pe dir depans, parfwa ou pe koz ibadat, parski kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلناكم مستخلفين فيه. Amenn iman dan Allah ek so mesaze. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, depans tou seki Allah finn donn twa. Ou kone kan mo tann lemo depanse, premie kiksoz ki vinn dan mo latet se kwa? Se kas. Seki dir nou kas. Lakoz sa Allah subhanahu wa ta'ala dir, مما جعلناكم مستخلفين فيه. Tou seki nou finn donn zot kom bann ranplasan. Vedir to fer li, li fini, nou reranplas li. To fer li, to servi li, li fini, nou reranplas li. Allah dir twa depans sa. Li pa koz kas li. Seki dir nou dan semin Allah bizin zis kas pou depanse? Ser frer, ser, nou letan, nou letan. Dimans, dan lazourne mo lib, mo nek vini, mo get prezidan masjid, mo dir li koumsa, sa pou mwa sa, dan dimans, 10 er, mo pas aspirater, pa bizin peye non. Kantite travay finn avanse, ser frer. Dan dimans, mwa, pa peye, bliye sa frer ki pou travay pou masjid la, li. Sa so rekonpans lot li. Sa mwa, sa mo anvi tir 2 er tan dan mo lavi, pou mo donn dan semin Allah, pou mo fer kiksoz pou so lakaz. Ou kone twalet, samdi, dimans, dir a frer la, parski dan dimans, 10 er mo vini, nek dir mwa kot ou gard bann bobo tousala, mo pou okip tou dan dimans aster. Ser frer, ser, kantite lavans nou finn koumans fer la. Ki li swa kote madam, ki li swa kote misie, si enn dimoun dan so 7 zour ki Allah finn donn li fwa 24, li tir zis 2 er tan ladan, sa mo fer sa dan semin Allah. Ou kone mo ena enn transpor, mo ena enn loto, mo ena enn van, set plas, ninport ki kiksoz ki ena pou masjid. Si li tom dan mo bann zour, sirtou samdi, ou telefonn mwa. Ou telefonn mwa. Tou seki Allah finn donn nou, mo lintansion se kwa la? Ou kone mo pena ni sa letan la, mo pena ni transpor, ki to ena? Ou kone mo dir ou, mo enn medsin mwa. Me pou nou kominote, dan dimans 9 er a midi, mo fer lintansion, tou sa ki vinn sa ler la, mo konsilte zot gratis. Sa pou mwa la sa. Kapasite ki Allah inn donn mwa, li dir mwa depans dan so semin, mo depans dan so semin. Konbien avanse nou avanse, ser frer? Konbien avanse nou avanse? Konbien profeser ena parmi nou la? Ena parmi nou la? Si zis nou klas ant nou, mo pou donn tel leson gratwit pou sa oumma la. Mo pou donn tel klas leson gratwit pou sa oumma la. Kantite nou avanse, ser frer? Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, يا باغي الخير أقبل. Parski o fon de nou, nou kontan fer bonn aksion. Me selman, parfwa nou kalkile, be kouma pou fer sa? Zis depans dan semin Allah, mo pou donn iftar. Zot tou finn donn iftar, me aster, kouma enn kikenn pou fer bonn aksion la? Iftar lor mwa. Be zis iftar ena dan li pou done. La, si kan li donn iftar la, la, ou bizin pran gato pou trouv tam. Parski iftar, nou konpran ki ete la. Fodre ena so ranfort, e si ou pa done, li kritik pou toultan. E toulekor, li amenn iftar la, tam delo. Ki to ti le? Me ki, ofet, bonn aksion dan nou din, ser frer, ser, se pa zis lor iftar. Se pa zis, ena konbien kiksoz sakenn parmi nou, diferaman lor sa ki Allah finn donn nou, nou kapav donn disponibilite, sa din la. Konbien koumsa, ser frer? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, get kouma li prezant sa devan nou: "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Ninport kisannla, ninport kisannla. Ninport kisannla, yuqridu, qard. Anfet, si ou tradir qard, literalman, li ve dir loan. Lemo qard ve dir enn kiksoz ki ou done kom enn de bann fason ki ou gagn kiksoz an retour. Ou done, ou done. Parski ena kikenn ou bizin la. Dakor, sa ou donn li. Kifer nou apel li loan? Parski sa personn la, li an bezwin, li al tap misie lazes so laport, lerla li donn li sa som la. Answit, misie lazes get li, babay. Non, mo pran tou mwayin pou tir to zie aster. Vedir li pe atann enn kiksoz an retour, wi, non? Kisannla ki dan lebezwin la? Sa dimoun ki inn al demande la. Isi, kisannla ki fer demann? Allah fer demann. Allah an bezwin, chers frères? Eski Allah an bezwin? Allah dir nou, selwi ki amenn enn qard. Lemo qard dan langaz arab, ou kone a ki li refer? Dan gramatin ou manz dipin, ou'nn get sa lapousier ki tonbe la la, olie si ou pa ramas sa avan fajar la, ou gagn koze la, hein? Fek pas balie la, me sa ki anba la la, samem ki apel qard la. Dipin la kote li? Inside. Vedir, Allah inn donn mwa dipin. Li dir mwa, me selman sa lapousier ki to pe tonbe la la, si to depans sa dan mo sime. Wallah, to pa pe dir mwa donn twa dipin la la. To pa bizin dipin la, twa, hein? E to pa pe dir mwa donn twa dipin la, parski sa mo bizin sa. Ki Allah pe dir nou depanse, chers frères? Sa lapousier ki tonbe la. Allah pa'nn dir nou, set lor set, nou bizin res dan masjid. Allah pa'nn dir nou, nou bizin depans tou nou kas. Allah pa'nn dir nou pran nou transpor, met la, donn lakle, enn kopi lakle avek prezidan masjid, ler ki li bizin, li pran. Pa'nn dir sa la. Inn dir nou koumsa, dir li zis 9 er a midi. Li sonn midi 1, ki ler mo dir ou? Pa kapav. Mo pa kapav. Parski mo dir ou 9 er a midi. Me selman mo lintansion, mo zefor, mo'nn amenn li, wi, non? Mo'nn amenn li, chers frères. Demin, dan mo kapasite, mo kapav ansegn bann zanfan dan siziem. Mo kapav donn, me mo gagn zis de zelev. Pa fer nanye. Pa fer nanye. Kifer? Parski mwa, mo bizin trouv sa lapousier la pou done. Pa'nn dir twa toulezour to donn leson gratis, hein? Pa'nn dir twa fer sa. Sis lor set pran kas. Pran kas to pak sa, to gagn drwa sa. Me lor sa setiem la, 2 erdtan la, donn sa dan sime Allah. Sinp, chers frères. Alor, wallah, be, kouma pou donn sa? Donn li hasana. Ki vedir hasana? Bon, non, pa bon, mo dire, konpare ar lemal, non. Hasana vedir, ou kone ki ete, letan mo zwenn ou lor sime, mo zwenn ou kot filling, mo dir ou mo vini avek hangover. Ki'nn ariv twa? Donn mwa 25 roupi pou twa, mo. E sa osi, ena fini avan pran kas. 25 roupi to pe dimann mwa. Ape, ape, ape. E, lakaz. E, 25 roupi to vinn rann mwa, twa? To pe dimann mwa 25 roupi la. E mwa, dan mwa, mo bizin rann twa to kas sa. Non, ki to mazine, to mazine, to mazine, si li sa li, hein? Sa ki Allah pe dir nou hasana la. Vedir kan to donn Allah, pa atann, mo dir, kan to pou sorti, to pou gagn. Pa atann sa, twa. Nek done, twa, nek done. To pa kone kouma Allah pou retourn twa sa dan dunya, dan axira. Me selman sa ki sir ki li dir, فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Me selman enn kiksoz et sir, Allah pou miltipliye li, فيضاعف, li pou miltipliye أضعافا, miltipliye, de miltiplikasion, كثيرة, boukou. Trwa kiksoz. يضاعف أضعافا كثيرة. Li pou miltipliye li par bann miltiplikasion boukou. Konbien alor? E ki li dir nou depanse, chers frères? Zis sa, bann lapousier la. Get konbien li donn nou an retour. Kifer mo ankor pe ezite azordi pou mo met mwa dan disponibilite mo din? Kifer? Eski ou panse ena bizin atann enn lokazion, fodre masjid, sipa ki ete fer enn open day, lerla, oubien mo kapav ed sa din la tou le semenn? Oubien mo kapav fer bonn aksion tou le semenn. Pa pe dir fer li toulezour. Kifer? Parski zis mo'nn fer sa lintansion la, zis mo'nn koumans met li an pratik, ou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan li pou retourn mwa li. Pa lakoz mo'nn donn enn dimoun bwat medsin, li pou retourn mwa bwat medsin. Non, Allah, be ki mo fer bwat medsin mwa? Lakoz sa, Allah pa dir ki li pou retourne. Parski si to'nn donn enn dimoun enn lif, Allah pou donn twa enn lif, pou avoy enn dimoun ramas twa, kit twa devan, me Allah, mo deza ena transpor. Lakoz sa, li pa presiz ki li pou donn ou. Me selman sa ki li presize, li pou miltipliye li pou li retourn ou. Li kapav retourn li dan form lasante. Li kapav retourn li dan form ou bann zanfan. Li kapav retourn ou dan plizier form, me selman et sir, li pa enn pou enn selman. Li 1 pou 100 pou 200. Me selman zis sa ki nou et demande, se kwa, ser frer, ser? Fer sa bonn aksion. Si sa se leka de bann bonn aksion dan tou mwa, imazinn ou fer enn bonn aksion dan lemwa Ramadan. Imazinn ou aster, dan sa 26 zour ki reste dan Ramadan la, mo esey toulezour amenn enn bonn aksion. Kantite an retour Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn dan mo lavi. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, أما بعد, e answit, zis enn ti rapel, ser frer, ser, parmi bann erer, kouma nou kone, alhamdulillah, ki zis amenn bonn aksion, li pa sifi, me ena parmi bann kiksoz ki nou bizin evite, ki li kapav pe donn difikilte lezot, e ki li kapav pe gat nou bann bonn aksion. Me la, pou azordi, nou pe vinn presiz lor enn sel aksion ki li pe vinn enn tipe tro flagran dan nou bann masjid, se kan imam fer tarawi, boukou dimoun trap Koran oubien zot trap portab. An krwayan mo pe swiv imam. Li vinn tro flagran, se sa. Vedir pou swiv imam, nou trap Koran alaryer, oubien swadizan nou pe swiv li lor portab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba vinn avek li, dir li, "Ya Rasoul-Allah, kan mo fer sijda, ena later vinn lor mo fron, eski mo kapav souy li?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "إن كنت لا بد فواحدة." Si to bien bizin fer li, ou dir lapousier la vreman pe fatig twa, enn sel fwa permet twa fer li dan namaz. Sa dimoun la, kouma li gagn lapousier la? Dan li fer sijda enn kout, de kout, trwa kout, lapousier pe ogmante lor li, later pe ogmante, pou li zis sakouy sa. Donn li permision konbien fwa? Enn sel fwa. Kifer? Parski dan li inn koni bann aksion ki pa dan namaz, fer mwa bouze pou nanye, li kas mo namaz. Azordi, ou get mwa, enn tarawi, mo pankor rate la. Ou kone konbien qiyam mo fer, mwa, mo fer plis ki imam parfwa. Mwa, lakaz, mo refer ankor. Me si mwa, mo pa trouve nanye pa pe profit mwa. Zour Eid, mo revinn parey, kifer? Reget sa bann namaz ki mo ti pe fer la. Konbien aksion mo pe amene, pe vini kas mo namaz? E mwa, mo pe koumans ankor dan namaz la. Letan mo trap sa Koran la, taler kan mo pou al dan roukou, enn, mo lame pa enn lor lot la. Ki ofet mo lame ti bizin enn lor lot. Deziem, kan mo pou al dan roukou, swa mo poz li anba, swa mo bizin tini li dan mo lame, enn sel lame dan roukou. Kan mo pou al dan sijda. Get konbien bonn aksion mo pe rate, zis pou ki ete, non, ape gagn plis konsantrasion. Si li ti enn mwayin ki gagn plis konsantrasion, et sir ti pou ena enn hadith ki ti pou dir nou sa. Dan din, ena enn sel dimoun ki permet pou li trap Koran, se sa personn ki debout deryer imam la, si li pa enn hafiz, si arive imam fer erer pou li koriz li. La osi li fer sa lor permision imam. Imam dir li, to debout deryer mwa zordi, to debout swiv mwa, parski revizion pa tro bon zordi. La li gagn pran trap Koran. Sinon, apar sa, ser frer, ser, per Allah konsernan nou namaz, parski nou bouz boukou. Parski ankor sa ki lor portab la, li ena konbien paz? Li ena konbien paz? Me ki'nn ariv nou alor? Konbien aksion nou pe fer ki pe fini kas nou namaz san ki nou rann nou kont? Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala de fer nou vinn parmi bann ki vreman finn konpran nou lavi se pou li. Sa ki limem li dir nou, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Dir zot, o Muhammad, sertennman mo swalat, sertennman mo bann rit, sertennman mo lavi, mo lamor, li zis pou twa, o Allah. Fer nou vinn, o Allah. To kone nafs la rod bann kiksoz mondenn, me selman fer nou vreman resi gagn sa shuh a nafs la, fer nou resi tini sa nafs la, anpes li al ver sa bann kiksoz la, afin ki vreman, kanmem enn ti miyet dan nou lavi, nou resi depans dan to semin pou fer progre de sa oumma la. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.